Tonse Ronghang arong aphan karju avepin pen Thiri alongle NHIDCL keparlo pidet ajok sai jokje tovarpi along amat me kachephlong. Lalo, anke nelitum ke yo non kechephlong athai ave, la four lane achitim alongsi non ke nelitum kechephlong nangkok lo. Lahenlo nelitum atipit ik la jo. Ladak henlo nelitum athiri lo sitame yo non ke la four lane achitim asin lo yo, lahenlo yo. Achitim asin lo. Lasi nelitum ke athai masi avelo, lasi kosonsi karjong harchi ta kachingthur theklang ma. Khorcha ave, khorcha thetan pu alam ke nelitum news sitame pilo, laso alam sitame council asor abang ke arjulongle asonsi cheplang bor-idetlo. Thiri abang nangpi pi phunlo, nalong ke nelitum ke me kachephlong la. Lasi nelitum athiri le yo mo penaplo. Nanglitum thek-i longpo mo penaplo, me ani piji, me kekaiji. Lasi nanglitum ta patheklong nang pusi nelitum nanglitum aphan nangpaklang aphan kabor-ilo jo. Lasi Ronghang Arong Development Committee nelitum dak Lungsi Ronghang Arong, Langarpan Lungsi Ronghang Arong, alangli ke secretary lo, neli president lo, rong asar lo, lasi nelitum arong atipit athiri phusar phisar atum aphan, block sarni sar atum aphan nelitum karjong harchi ingthur thepin pen aphi kosonsi nelitum atipit abang ladak nangkephanghu pidet ma, nangpasur pidet ma, lasi lahenlo nelitum arong atipit lo, non four lane achitim si do, anpen jo, lake non latum four lane to nangke-elo, lahenlo yo, lasi nelitum aphan council asor aphan choningri lo, lasi nelitum ke la council asor atum abang nelitum aphan bangso non prapjin pen chingvai pira, tangka maha nelitum la four lane apoisa ko-an ma kelong nangji do, laso abang nelitum aphan nangpi nangpo, lasi nelitum ke phisar phusar, nisar loksar atum aphan akarjong harchi chingthur pon thekchoji, lasi alanglitum aphan council asor aphan choningri detlo, lasi pini jo nanglitum la nelitum chitherak mi chinsum mi alam tu ko lang thai. Ko-an nelitum kachinso si therak di council asor ta la-an ke nelitum aphan nangne. Alang EM sir ta choningri lo, nelitum aphan karsap pen, nanglitum non nelitum aphan nangchingvai nangpo, anpen nelitum hala kala ahin tame, alangli Tensing Rongpi, alangli along ta council na kai ta hearing nanghangbom, hearing dambom, ata nelitum aphan nonpu ta hearing nanghang chochot. Nonpu ta nelitum aphan jo chingvai paka nang, chingsai paka nang, nonpu ta nelitum aphan klardak alam nelitum aphan nangpi pillai. Lasi klardak alam, karsap alam nelitum aphan nangpachini noi, Langarpan Lungsi Ronghang Arong Development Committee, rong asar lo neli henlo, alangli ke, neli ke president, president lo committee lo, alangli Suna Sing Terang, alangli ke, ila ke secretary lo. Lasi nanglitum council angbong pen neli request lo, choningri lo, nanglitum aphan prapjin pen, nelitum aphan non amat karsap alam than ik tha. Lamki angbong pen longle phelang alamki henlo Karbi akhei along kethenei alamki lo. Karbi Anglong arlo krongphli atovar nangkaselam chenglo pu pen longle alamki pini arni anta kejutji kalisi aphi ong lamki the-ong asonsi theklong. Sonsi Singhason constituency keparlo Langparpan Duardisa Moja keparlo Longnit Lunse Ronghang arong athiri Chiri 17 alongle tangka mek kethe ajoine Jari Terang, Jensing Teron, Nobin Rongpi, Bolen Terang lapen Kangbura Ronghang labangpho amonit atum chelangsi madu aphan ta karju avepin pen thiri mate cheprin cheplong adim commercial alongle pu patta selamsi NHIDCL aphan jorpidet rong arat atum amahang pachelang phrong anpin. Bangso alam nipho throk aphrang birta chala pen rong arat atum council kachari atum pen chenglok Singhason local MAC Amarsing Tisso lapen kala in-charge Tensing Rongpi aphan prapjin pen bangso aputhak kangsai dunji aphan pherangke amei ingni ponsi pachini ponlo. Bonta council kachari mate longle phelang kelangdun authority atum chinilor ta karjulongle chekrongthip ajok pini arni sai jokje pensi tovarpi angbong amat cheprin chephlong nangkoklo pusi hadak rong asar lapen Langparpan Development Committee chunbang Sona Sing Terang atum pen ningje pon. Pinpur dame kamanghumeme alam abangke tangka mek kethe ajoine Mondol SK atum la-ansi aber kisunlo, thiri cheprin cheplong adim theklor ta Jari Terang, Jensing Teron, Nobin Rongpi, Bolen Terang lapen Kangbura Ronghang labangpho amonit atum kosonsi commercial alongle pu report kapaklang pen patta pa-issue longlok lake Karbi Anglong Autonomous Council keja atum ta masapso tangka ajoine non apor tovarpi along amat cheprin cheplong nangsetset ke chetherak nangji. Lapen ladak kopine lamlun dokok pulo tangte Tensing Rongpi si adai cheparpu nangji athe bangso alam alangli chini pame puta hadak arat atum pen ningje rinti.